Mining rigs is here? See the smoke above us? That's where we're headed. Let's see if we can't shut it down. Bet we could swing across that, lift thing. Gantry. Gantry. Thanks. Berî verê çil verê bû. Segir verê jî. Arda biçin care. Not quite right. Ev bilinkên. Ev xwe ne muhim e satî me. Bes بزام چil vara heye. It's got to be the right spot. Wal. Those barrels. I smell fuel. Bet a spark from your blades would cause quite a boom. Baba Spider-Man bu. Ev xeş konuna kadar çêbin ne? Çil vara heye. Surprised the dwarves didn't shut these rigs off themselves. One or two tried. The Einherjar made examples of them. They killed the dwarves? Couldn't you have convinced them not to? Aye. Baba bine Spider-Man Superman ve. Tiştekî li vara heye. Ji bes kartûn ew in diyar ev xwedê. Pisana na. That should help. Gotcha. Gotcha baba bixîne. Huh. Impressive. Impressive. Baş e. Sadma verê. Çima serî ve? Don't think we can reach it there. Bu. Tamam. Brenka. Yeah, that looks right. Ez wisa çim. Spiderman. Wasn't so hard. Wal hawara. Behind you! Look out! Were baba. It's clinging to the wall! You gotta knock it down! Ma baba qumbana. Bizim hin çenç kirin. Rast. The rig's likely chock-a-block with materials that could help us. I'd How grab about whatever you, it spits up in the process. Ava çi? Vay. Wal hawar. Kire befir jî min. Bes çi The dwarves mesele? agreed to the deal with Asgard. Why do they blame you? I talked them into their own exploitation. They made their choice. Work or die is not a choice. I only made it seem so. Bije ko çi mesele bû? Brother, before we leave, perhaps it might serve us to check the rig and see if it spat anything up. What you just picked up there is pure Svartalfheim ore. It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it. Ava çi ye? Yo, Afiye. Xwedê ew jî sirr e ha. Te dî min çawa wêrê ew kir? Wal hawara. Ah çima vê awa sor. Zê ol vê digerim kane. How did these rigs come to be? I had them built to Mera. harvest ore for armaments. Essentially harnessing resources that Devî would me otherwise xwar go xwarê to the diyar e. dwarves. you think cutting these things down will help the dwarves become independent? I don't know, but I have to try something. Ava. Ava vê diyarim. Çawa vê serî. Saeteke. Ev axir loğz û moğz in ku da biçîm bese dê. Serkeve. Da biçîm were. Xwe sefîna me. Were biçîne mûma xwe. Ez ê paşê em her du geşîn. Her du geşîn mûmê cidan e. Biçîne mûma xwe em. Dîr e. Mimir, how many stories have you told about Odin and Thor? And all the bad things they've done? A diçîne were See how anê. many we Biçîne can mûma remember. xwe. Seems like Father could use his memory refreshed. My memory of them requires no refreshment. Wane babo. They invaded our home. Yeah, Biçîne va zer. we're talking about history. All the other people they've Ev here tax ven, tişta dibêjin, tişta dikin. Kalkî ve. Tegene xaritê. Mege vî carî ma ji bo da zî çim. Da serî bît. Fij. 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 So we're going to Durlin's? Makes sense. We could always explore those mining rigs later. Mave. Ez bêjim em geştine dev Cherry. This Ava is the safety office? eva mala Well, the Cherry ye sign that diyar e. bears breath Mesela away geyne. from a head injury up there certainly gives that impression. Bêjim mala wî ye ne? Ha ne? Hello? Everyone is here? We're looking for Durlin? Hello? Okay. You have an appointment? Darling. Oh, Anika. Hadi gel baba. No? Has anyone anyone ever had an appointment here? Okay. Huh? Here to collect on something, pal. Think parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Esther's accretion proposal, eh? Tu مترسين işte be. We are looking for a prisoner of Odin's. Em sejneye Being gidiyorum. kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help. Where did you get? Ha? Niye You chop her head off with that too, eh? Te serî wî jî vekir. Was my wife. Ha. Ev jîna min bû. Eh? Ne çevam. Nina and I wondered where she went after our little coup here failed. Failed? Atreus fail. Jump, jump. Failed. Serî dirêj neke. Faye is dead. Face date ev jîna min. Çiya vî bû diyar e? Hevalayî bû? Best of them all. Best of them all. One's left alive have to pay the price. Ev I'm afraid ev jina vî I xira ev can't xet help you with niyasîn. your little prisoner situation. But he could have answers on how to stop Odin and free Svartalfheim from the Aesir. Now, I'm not in the business of crossing the old father anymore. Wait, before you go. Berê biçî sek def me da bixwe lê bigerîn çîn têrî bigerîn xerîtê vê bikevîn şekî vê bikevîn. Binivêse binivêse. Kitberîka xwe da. Xetim kir. Dikerem ke. Take this. E paşî. A fine. A fine. Hygiene code violation for improper transport of a rotting head. 2 demerits for speaking the All-Father's given name, and yeah, for fucking up my desk! A fine? A fine. Pay it at your leisure. Rastî re gel dirêj diketin. Get out of my office. Derkeve ji ofîsa min xelas. Êva bi dame, bi dame ber şeqa kî nevişte min e. Hey there. So what about get out of my office? Don't you understand? You said her name was Diener? Oh, sure. Thank you. I think. Dopçin. Derkeve. Çilveri hevico. Oho. Hey, this isn't a fine. Not now. There are enemies ahead. Libda. Abu Jamal. Behind you, brother! Leda, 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 leda. Wala hawa dest û pêşî vekirim xwedê. Ev herê tên wan. Ev çime vo. Kura vod me ve. War hawar. Vêca çawa çûmê? Ev jî ez acina. Cool. Prova çend. Varetino. Tekin tek jehrawi ne tek adi ne. Behind you! Look out! Last one! لذا لذا طنا من ايه نعم خلنا نفكر Okay. صارت من خلنا As نفكر I was saying, I think Derlin wrote down directions. The dwarf has given us a map. ما بچه نمت دولی Sort که of. You smelled him, but it seems to lead to a mine beyond that mountain. Ah. Tyr! Derlin helped us anyway. Not everyone uses axes and arrows to fight. ايه بشكل ما بينان خدت هزرادو ما مش بيكر الريكورد مش بيكر جيمنج از ما تزرادا چوی ما هو چوی وک درگاه بابا ده هر وره کی تو کرو بری منا چه هی ادب سز ادب سز چه This thing looks like it can take us up the mountain. Maybe we'll Where's be your able to see a guitar? mine up there. Ah, بس بری quite like قطاره a dwarven train ride. چل بورو هيا هوا چیه خدا بده بتشگه به We can take that train up the mountain when you're ready, brother. ايه يا بتش بش ورد فاشورت تو باری بچی باری بریاره که بدی الوارا سحکی تشتا سکه چند پارا بماتن شنیکو ورقی داره سیار با سیار بابا با دپاژو کی ده شد؟ اوه خود چیتن اوه چیت وي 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 Heimdall. There's a name I don't miss hearing. هم سر خسين قطار جيها جزئيني ده Durlin. قالت شنی که نوده باشم It was written all ده over his بچک face. تغییرات هبن سیدا پیشوکی تی هبه و به هیبه Into his head. دور کر That into اوه ده Derlin's خوش head? ده سره Rebellions اوه tend to warrant جیایی swift and enduring سگنی که چل وره تیر وره The captain of تیر شخصه که وکی من گوت عملیات گارین Gjallarhorn. او دینده تسن شما دادن کچنه نظام There are few things so dangerous in a man as lack of تیر doubt. تلکی وی اوه مهاتین ام گشتین دوباره Looks like خار we're here. Come on. This way. I can see another train. Let's look for a way to get over there. داری بیم چل وره امش بنیوت نسری باور بگه وال هوارم کی بابون Maybe Wal, finding wal, Tyr is wal, our wal, best wal, wal. protection. Seemed like Odin really didn't want us to find it. Once Tyr's free and can be god of war again, Odin won't have time to worry about us. If that is his war to fight, he may Berî have biçî were. Tiştil vora û şert. Aa ve tiştek e. Aa va êk e. I think we need some special equipment to use this. Ev çi ye? I don't think this is working, brother. Maybe we should come back. Şûn nake nav. Wê tu Wel. Tu nîne ve. Ev ê soxa. Whoa! Is that a Dreki? Wê What soxa. happened here? Use caution. I think it's dead. Na na. Yep, definitely dead. Na ne miriye. Hey, I wonder if. Atreus! Wow. Basta neşem koramadım. Çık. هذا بقى احسن درع عمينه. ايجي مريو بس ايجي صوبه. لا جهادي. كورا بابا. هنا هنا براخ هناك. با. برا ما محاسبه کردیم که خیلی نبود. خدا دست گشتم. لذا لذا کجا دفی بکه. والهواء. That one چند was tough. زحمت بالمناطق. Stay on your guard. There could be others around. Think that Dreki is what killed the first one we found? If so, it was their aggression that got them both killed. خدای با موجی کشت. براستی جی وحشک ما ترسیدار بی. Down there, I can see a mine. That has to be what Durlin was talking about. Tracks up on the left there. Might be another train we can take. Father, what if a war with Odin isn't just Tyr's to fight? What if it's ours too? War is not the only way. او تروچ نوره مناسب اوی سیار نبوم. وای فنجا راسي قوية حديد وجي مرحلي سكوب سربارات تتشيتن ورع خوش فن نبا میگه راستی بش نقی داره. The wretches keep coming from that pillar. Looks like a nest. Behind you, watch out! زرا وحشه گوشتن خینام رو بچ کن. مبتنی نجی کشت. الوره دستیار بین. Me gotî vê qîtarê ya jî me ew bû e ya asê bû dê ya xira bûyî me qet kir ya şikestî asê bûyî pîj bûyî bi di piyadî bi ser kevîn dê herre deşolî dana ser sikey Ah, tu jî bes siyar be. Wow, this thing is small. Okay, we need to go left. Pal da. Wait, I meant my left. Keep going. De yalla. Hopefully that's it. We're so close. Just a little to the left. De herre. Yeah, that's it. De herre. Round two. Here we go. Round two, here we go. Dibêje herin. Herin, herin. Paşo. Eve demek ki evet eve. Ê, herre, Oh, herre. Thinner. Yeah, it's covered in algae. I was thinking we could show it to Brock and Sindri when we got back. Brock and Sindri. Eve dabov me wî ew ê. Okay. Navî so, çi ba ew ê we came here extabot bû looking çi for bû? Tyr because we Em li don't defî trust wî Odin, dov me right? eve. If you think about Bes it, ew oh. Thor could. Uh-oh. Dê têk çû. On your left. Wey wey. Wey donê. Xwedê vo hacım kire me. Tell me when. Atreus, look for a break to stop the train. There should be a lever of some sort. Found it. The brake's stuck. Keep trying. Xwedê hacım kire me. Vo wahşa hacım kire me. Wel wel wel. Stop this train! Qîtar rastine qîtar rastine do ez xwe pir pir bikem. Rastine qîtarê babo. About to. No. Wel haware. Qîtara çi dat? Rast wî bêşa. Ev e. Wel hawa çi kulm lê da. Get up! Wel haware. Kîşke. Vay. Xwedê min got dê şerî get gel min. Ben bir kere derketîm. Wel wel ew çi bû babo. Are you serious? Behind you! Incoming! Lê de. Niza çaxîna wasa zî çû. Niza çaxîna wasa zî çû. That was crazy. All of it. You said it, little brother. Were were. Ave nedane. Ava çi bi min vekirî? Ne herê. Çilvaraya, çilvaraya, çi bikeyn, çi bibînîn, çi bibeyn. Ey Allah'ım kî biçîn. Here xwardê. Mal mal hewa mal hewa. Behind you, look out! Lê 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 lê. Lê de. Ama de bu. Press him! Her şey var. Ha yani. Poison from above! Çi dike çi dike li vir asê bû. Namre. Wala çi fişet veri do mala da. Le ama. Çi zehmet e. Xorê ne bu xorê? Gerçek xorê bu bira bu. Bêjim gerçek xorê bu. Abi. Aftayra buraya beşte aftayra. بس هو اللي هوي. يعني بجد بتشتكي كبدام. يلا بابا بسر اه خينا مجي ما قد بتاكو خينا شوي باش ابشي هاني باز بابا خرطشتنا اه من هديت فيري باش بچا بين فيكادي رابط تشتاكا ترى طيري هاجي كجم The whetstone of the Night Ripper. When resisting an occupation, Oh, sometimes the there, most obvious methods are the best. هذا من يفرق He's old. No longer of use. But enough about you. I'm talking about the whetstone. سركبه كردوس حلو سركبه حل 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 نهاري بالهليكوبتر بينج بونج بينج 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 بونج يلا كردوس دوبتشين نجم خلاص مش لنا ولا دوبتشين ولا وجيب سبايدر مان. تلبرين آه حتى بقى خوشه دوبشي مرة هرا جورة تلفيري So, the So mouth you had on the train, lad. It's just a word. I've heard way worse from The bro. word does not matter. كيف طريقة خدا Lost control. We were To the chart, falling Silver. through the air. I thought we were gonna die. Is that what you truly wish your last word to be? دبينا نبينا نبينا كارزاني بينا Harness it. Let it serve you. ولا ولا بريكيبا ولا بتشا كيف بتشي كوريك ريك كيف ريك ما بين ما بين ريك طب كان بردو ورن هجمك بدفيري هبي تهجمك وش آيرانه Look on the ground. Tracks. This must lead into the mine. We'll need to get past this cargo. بس هجمك بدفيري شو بكين؟ يعني جمد اوفي Hey, looks Hey. like you stopped the water flow on that trough. عافية That's it. Let's head across. دوارة Another Nornir chest. Aye, but no seals to destroy or bells to ring. These are different. There's a brazier to the left of the chest. Maybe you can light it? اما اقل Good برده bet there's a couple more near here. Let's find them, yeah? اواجيكا وبت بجامدني خوشي شني جميلة. Arrive. خلاص me lê da. Ewa jî yeke. Ev jî vekin. Ev jî çû. Li vêrê çikîn. Çine vêrê. Ne ew cayê bixînî. Çawa bi ser kevîne ve? Spiderman, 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 Spiderman. Dê veke. Dê bîne tiştekî bide me. Aa, sefer nab deme tişta bijît bijît bijît. Dapçîn. Qifle. I might be able to get up there if you help me. Ve çi? Herre. Great. I'll head across for a better look. Father, there's a gate up here heading towards the entrance to the mine. If you can get up here, I'll need your help lifting it. If. Oh, come on. You can jump that. Your knees aren't that bad. Atreus. That was close. Try again. I hope you can make that jump. It's another one of those wooden troughs. Spiderman. I wonder how the dwarves thought of stuff like this. Aye. Might be the great motivator of convenience. Why do the work Birbirine when you bitin can eve. get the wet stuff to do it for you? Sure hope Tyr's here. Atreus, we seek information. I know. I hope. Stop acting like I'm trying to start a war. Yet you do not say otherwise. Brothers, maybe we can lay this to rest a bit, eh? هذا چه معلومات گوتی معلومات خلطن چه او کبرا رو verینه تیر بلینکه You lift on your side. I will lift on mine. يلا دوري که کردوس Heavier than I thought. Thanks. Keep moving. ظني فانا قال فيري هاتشي ابى اشوفه بيدم Ah, maybe you can hit it from a different angle. Looks like we found Durlin's mine entrance. بس من بري نفكره اوه كيل فيري دي ورا Got something else for you. ايه ده چه What ماينه is it? Since you're currently lacking a light source, sorry, and That have no you may way of know, seeing Jora. exactly what untold horrors lurk in the dark. These will. okay, back to your exploring now. Off with you. Thanks, Sindri. Hey, wait. What do you mean by untold horrors? اما چه بابا اره نزانی ها. Pir mode ve her hene rast me derken. Brother, that ground's found a perch on high. On your right! دلێدا دلێدا ئەێ بخۆ. Another Draugr to the left. بلا بين بلا بين بلا بين. Behind you! Behind you! Look out! That was close. Whoa. Are you seeing this? That huge crane's moving this way. چه زیره چی بو؟ اوه. Ve چیه؟ I think this is it. This is the mine. Ve چیه؟ Intriguing. Evet However, چیه؟ we're واو. ill-equipped to do anything with it right now. Well, looks like the official entrance to the mine is زیرا blocked. بین چطور بینه؟ But there's gotta be another way. This way. وره Nice. Not a dead end. وره Come on, let's see where this goes. Ugh, these guys برو are با, dead. با میری آقا. Up, up! Where are they all coming from? It certainly Hara. smells like we're heading Smell into a like we're mine. in mine. بله بیاید خوش دیگر نکم برافرکی و چین امن دیف Take care. دیف رگه چین اما امن کی و چین خواهد نسا هم امن او چه و نسبت که من سر برم والهوا. So, I think I found where those wretches were coming from. They will overwhelm you quickly. ها بخش در کردن. They just keep coming. It's a Bergsra, phoning a little wretches like there's no tomorrow. Behind will be so. On your left! لێدان لێدان لێدان. نابێتە بەفر هەرێ هەرەخینە هەرەخینە کۆتە. Incoming! بێتە خۆرە بژی. خود فقیه شاکری. بابا سبب كذا. هنا Last one. كذا والهوا كان ولا ولا خدي خدي قمقماند هندي كير لدان. That thing was nasty. ها چه ندم ندومه. Evet ew wehşa xir zikî derketina evet biçîk. Small consequence for disturbing the home. Şuya derket walda me ku jî çije derket xwedê. Saeteke damê. Dirake naravît. Maybe we can ride this boat thing further into the mine. Worth a shot. Dore were sir were. هلله اوه بس فينا كوبي سائق عمود خود دور کرد. I'm sorry. I'm I know you said sorry. not to, but I can't stop thinking about this. چینه We چینه. spend all of our time fighting bad stuff. And I don't get why we can't do that alongside Tyr. هندی هم بود صوت We کین. saw his shrines. بل ببره خطا کد منن Stood up بتا to بابا Odin خو. when no one else would. از محالات که من دوی تشتی بزانم یعنی کابره پیدا کم تیری سگه چه مسئله هندی هم دیفندی چین چیز نخوش ما چه دون. ول ولا جردونی که There's a door. Once we Dergah get off this, Kadiri. let's check there for Tyr. He's gotta be close. چه گوی میشم خوده. I can't Wait. help but feel like you're angry with me or something. چه چه گیلا. Ever since we got بد. to Svartalfheim, you've been critical of my every move. If you don't think I can lead us, just say so. It is not your competence that is in question. خوده بس Okay? بسیار بکن. But what does that mean? Consider your intent. گوش که من صور بگوی منه. اوه. پالله پالله. چه بینو This گوی place خوب is آدم. huge. Must have taken ages برو برو to چند build. دامازنم کیف بچین چند کارتون آراغون چند تش آراغون چه بکینو چه نگین گلک ها ول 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 Another door. We'll have to check that one too. درگه یک دیجیل بره Say which one. Nope. برو We're on our هزار own. درگه وارد کی بچین کی بناچین Your question from before about my About intent. my intent. I intend to help the god I of war intend stop to Odin. help the god of war And stop that means Odin. freeing him from whatever prison he's in right now. Brace yourselves, friends. Sindri? گرم خلاص And be careful exiting that thing. Bora One foot at a khor. time. There are loose rusty nails هذا جيل everywhere. همي جا Have you seen any signs of Tyr? As if I would navigate Vaka. a maze of running sewage. No. Get I'm ready sure for you'll Khuda. manage that on your own. I don't know. بخينة Whoever wrote this certainly had an eye for detail. ايه Look, Hello. there's a door just across this gap. Tyr could خب be right شهرم there. ورا كده بميري چه بکین ما أبرك تنيا معقولة معقولة The water flow's blocked. أب أول بالجماد Oh, the water's overflowing where you froze that trough. That's helpful. Sounds like you got the من water moving along, brother. أوف تشيبو What next? Ah, not quite right. بعد جماد ولا فيري أوف There should be a way to Eh. turn the wheel. No? That worked. Let's get to the door. Come on. أبو جماد فيري أبا بسركت أوف تافيري أبا زفري أو فيري بداي أو أوفوت أبا بدا جماد لا أو فيري دخل فيري باقي و درگه کرتوس دابچین Tyr? Well, I certainly don't think this is where Tyr currently is. He's gotta be here تو somewhere. بيجي تير فيري This mine is بتير huge. Atreus, what do you intend to stop Odin from doing? You speak as if you know his plan. I don't know his plan. That's why we're... Ahem. Brothers, خينو مكيما with Fimbulwinter underway and Ragnarok around the corner, Odin will be desperate. Whatever he's planning to do surely won't be to the benefit of anyone but Yeah. himself. Exactly. اول چلا تیر کی و چتکت. Çi naket, wez'ê wî çawa ye, wez'ê wî kitov e. Hey lo lo lo, hey lê lê lê. Çi piş me? Çi ne? Bi dek stop Across the gerê. way, there's another door. Maybe that's the one. Hatin hatin. Ceva çi na ew ehsan Lê de, lê de, lê de. Bê mecal. Impressive! Impressive. How many doors are there down here? عرب خودی که چند درگیر باره عرب ولات راز دنیا که درگیر باره Namir, فهم چی نبری هم that چی is نبینی discouraging. ما با گوشتن حساب چین رگا گرتیه من ویر راحت بین اوه چیه؟ Good thing you learned the runes, brother. انا نم خینتون چل باره سر که وکریتوس دب چی باره Huh. Glad we explored. چل بره بو کارتو نکره بو حساب چین Did you see that over هلو there? بلا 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 دمه There's a broken door up to the left behind this crane. Maybe Tyr tried to escape. We should look. بگن کل سریشن پا آه دیوریشن پاقینم آه پاقین سگین چلو بره بو آه رگا درست آنجی بس تشتاک اول بره بو Wait, آه رگا درسته We will return. بره چیه اول رگا مگه وحشه کی داده اوه yeah, there's another door. Let's beat these guys and check Bravo. there. نش بزرین Left side, brother! ولا به از بتهاتم کنه Brother, that groom's found a perch on high! اول ده هرین دب چما بو بیوان Nasty hit! You all right, brother? On your left! On your right! خینه تشتاک Watch your right! خینه ویره نبون نبیت خلاص بگم بریم خلاص بینه که من کش لدع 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 بري ببرع فع والله خيم كشدن The door now, shall we? Wonder where this is. اول بره هناك خارجي بو دابچین نمشي الفيري خلينا بوريكم مدرس فيرانيا. We will look elsewhere first. We work elsewhere first, my brother. Let. آه وريكو ادرس بو. آه با سفري كبي. كريتوس. Serkeve. Tu dê serkevî tu bin nakevî. Avê berde. Okey cemat. Çi bikin? Ha. Çatı eve da. Outstanding! That overflowing water is powering the crane. Clever. We'll be up there in no time. Ava te xwarê. Di siyar bî. مصعد سيار بي هديت خر لغز وفن وفيكات وفنيات انا برا ورا سيار با او خبز ضفرينا دبل بيت. Let's think about how Tyr's probably feeling locked up in his mind. دبل بيت بلن بيت بلن بيت Odin and finally freed, Odin would obviously be at the top of my list. But I would just want to fight something. Anything. Even if it was just to know I still could. Slovakia. Tyr? Whoa, what happened here? Wretches! To the left! Gotcha! They certainly weren't Tyr. اوه دستی That a دو relic? Huh, this dwarf didn't make کات.